تمام. نعم. الدرس الماضي كتبنا مع بعض جزء من الفاتحة، كتبنا مع بعضنا البعض جزء من الفاتحة. كتبنا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اليوم إن شاء الله سنكمل كتابة الفاتحة أولا، ولكن أريد أن أخبركم شيئا، أنني سعيد لتفاعلكم وكتابة الوظائف، تكتبون الفاتحة إلى القدر الذي أخذناه، وكتابتكم جيدة وممتازة وأحرفكم متقنة، بارك الله بكم، أنا سعيد بذلك، وأتمنى من الجميع أن يشارك وأن تزداد المشاركة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сегодня, иншаллах, мы продолжим писать суру Аль-Фатиха. Но прежде чем начать этот урок, шейх благодарит всех за то, что посылают домашние задания. И он очень рад, что у всех получается, что буквы четкие уже, то есть правописание на арабском языке очень хорошее, красивое у всех, поэтому его это очень радует. Но он просит всех, чтобы больше участвовали, чтобы писали, не стеснялись, чтобы все время посылали именно задания правописания арабского языка, иншалла. Тафадаль. Ассаламу алейкум. Empezamos la clase de hoy. Bueno, hoy vamos a hacer la parte que nos queda del Fatiha, de Surat al-Fatiha, del texto del otro día. El profesor dice que está muy contento de vuestra aportación y de los deberes que habéis hecho y todo. Pero lo ha ido viendo y que está muy contento de vuestro nivel. الآن نكتب اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم، الحروف، هذه الحروف والحركات، الألف هذه الألف هذه همزة وصل، فإذا ابتدأنا الكلام به نلفظه، أما إذا لم نبتدئ الكلام به لا نلفظه. يعني لو قلنا إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم هكذا، وإذا إياك نعبد وإياك نستعين وقفنا وبدأنا الكلام من هنا، نقول اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم، فهذه الهمزة عند الألف تختفي عند الوصل مع الآية التي قبلها، يعني قرأنا قراءة متصلة، أما إذا بدأنا القراءة من هنا فإننا نبدأ بهمزة تحتها كسرة، اهدنا. الهاء عليها سكون، الدال كسرة، النون، نا هذه، نا هذه، نا اهدي، نا نا يعني نحن، الضمير الذي يدل على الجماعة، على جماعة المتكلمين، نحن اهدنا، نحن اهدنا الصراط
هنا لام شمسية نقول الصراط صاد شد كسرة راء عليها فتحة ط الط عليها فتحة ط يعني الصاد من حروف الاستعلاء الحروف القوية الط من حروف الاستعلاء الحروف القوية اهدنا الصراط المستقيم هذه لام لام قمرية اهدنا الصراط عفوا أخطأنا اهدنا الصراط المستقيم مستقيم السين سكون التاء فتحة القاف كسرة الياء سكون والميم اهدنا الصراط المستقيم وإذا وقفنا عليها نقول اهدنا الصراط المستقيم نعم طيب продолжение суры аль-фатиха аят который звучит «Ихдина сиротуль мустаким». Вы видите, что под фатхой касра, после касры, фатхой касра и над ха сукун, и здесь «Ихдина сиротуль мустаким», то есть вот это алиф с касрой, которая стоит первая, она выпадает, когда идет васль, когда идет связка предыдущего аята с этим аятом. То есть, когда мы остановились на том, что «Ияка на'буду, ияка наста'ин», и здесь, если «Ияка наста'ин, нухдина ссирата мустаким», то есть, когда мы произносим «Ияка наста'ину», и здесь алиф не произносится касра, она слабая, и поэтому она опускается, и здесь происходит именно связка предыдущего аята с этим аятом, и произносится «Ияка на'буду, ияка наста'ину, ихдина ссирата». Видите, после «нун» «даммы» идет сразу звучание «ха» сукуном. То есть мы делаем ударение на «ха» сукун. «Ихдина, ияка на'буду, ияка наста'ину». И вот произношение идет такое. Если же мы останавливаемся на том аяте, когда яка науду, яка настарин, остановились, и тогда берем дыхание и с новой строки, как бы начинается новый аят, и тогда произносится алиф касра. Ихдина сиротоль мустаким. Ихдина сиротоль. Ихдина после ха сукун даль касра идет, и потом на на в конце, видите, нун, фатха, и потом идет алиф, тянет его, да, эту букву на. И вот ихдина, когда говорит вот это вот на в конце, она как раз означает местоимение множественного числа. То есть это ихдина, то есть нахну, то есть мы или нас. Поэтому говорит ихдина, веди нас, веди нам. Да? Веди нас, ихдина. Поэтому здесь после нун фатхи идет алиф. Вот это вот ихдина, то есть веди нас. Далее идет ас-сирот. Ас-сирот. Здесь вы видите ихдина ас-сирот. После на мы сразу переходим на сот шадда и касра, потому что алифлям здесь шамсия. То есть алифлям не произносится, и мы читаем ее «Ихдина сироталь». После сот касри идет ра с фатхой, сирот, и после рам идет алиф для того, чтобы удлинить гласную, то есть фатха, ра фатха, то есть удлинить эту гласную сироталь мустаким. По фатха. И здесь далее мы видим, что вообще это слово сирот, значит, со, это как
они относятся к буквам, мы сказали, стиаля, которые произносятся полно, то есть это сильные буквы считаются, да? Сильные буквы, которые произносятся в полный рот. Едина, сироополь, сот и по, это вот как раз буквы, которые полные стиаля. Далее идет сироополь, алиф, лям, камария здесь, да? Алиф, лям, лям, сукун произносится, да? Сироополь, мустаким. Мустаким, слово мустаким, да, после альфлям мустаким надмим, дамма, син, сукун, та, фатха, каф, касра, мустаким, после к идет касра и далее идет я, сукун, которая тянет эту касру, мустаким, то есть если мы останавливаемся, мы говорим сирот аль-мустаким. Если не останавливаемся, связываем то, да, с другим аятом, то мы говорим «Ихдина сирот аль-мустакима». Вот здесь фатха произносится, если мы говорим «мустакима сирот аль-ладина», то есть если идет без остановки, то в конце фатха произносится «мустакима». Если же останавливаемся, то мы не произносим фатху, то есть будет сукун «аль-мустакима». اهدنا الصراط المستقيم تفضل شيخ. Bueno, hoy vamos a seguir con Sura al-Fatiha con el aya donde habíamos llegado es اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. Vale, vamos palabra por palabra viendo el significado y las letras y alguna regla gramatical también. Bueno, empezamos con la ihdina. Ihdina, vamos, bueno, vemos que tiene alif con kasra, ha con sukun, dal con kasra, nun con fatha y alif alif el met para hacer na. ¿Vale? Volvemos el alif, alif del principio de ihdina es alif wasl. Entonces, si es al principio de la frase, se pronuncia. Si no está en el principio de la frase, la frase no has hecho una parada larga antes, no se pronuncia, se queda muda. Pero si has hecho una parada antes, si se hace la parada antes o se empieza a hablar con ella, sí que se pronuncia. Entonces, ihdina. Ihdina significa algo así como guíanos, ¿vale? La segunda, bueno, y ihdi. Ihdi es guía. Y luego la última nun con elif del met, lo que es, bueno, vendría a ser para hablar de nosotros. Guíanos es el artículo que se refiere a nosotros. Entonces, ihdi es el verbo y na se refiere a nosotros. Vale, vamos a pasar a la segunda palabra. Entonces, es alif lam shamsia en este caso. Se queda todo mudo. Tenemos sad con kasra y shadda, más ra con fatha, más alif, más ta con fatha. Se pronuncia aserata, aserata. Bueno, aserata sí, como palabra en sí. A cambio, aquí se pronuncia ehdina serata, sin esa A. Ehdina serata. Serata significa el camino a seguir, más o menos, o el camino, ¿no? Luego, la siguiente palabra tenemos alif lam qamaria. Aquí entonces se pronuncia el lam. Y bueno, es al mustaqim. Entonces tenemos alif lam, lam con sukun, mim con damma, más sin con sukun, más tsa con fetha, más qaf con kasra, más ya con sukun, más mim con fetha. Pero si acabamos el habla aquí, sería mim con sukun, al mustaqim.
Mustaqim significa algo así como recto. Sí, bueno, significa recto. Entonces, toda ella sería Ihdina Sirat al-Mustaqim. Ihdina Sirat al-Mustaqim. Lo que guíanos al camino recto. Significa, bueno, algo así, más o menos. Safat al-Sheikh. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم أي صراط صراط الذين أنعمت عليهم من هم أنعم الذين أنعم الله عليهم يقول الله عز وجل في آية أخرى ومن يطع الله والرسول فأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نعود إلى الكتابة. الكتابة هنا صراط الصاد تحتها كسرة الراء فتحة الطاء فتحة صراط الذين هذه لا لام دبل لام إضافة إلى أنها لام شمسية صراط الذين صراط الذين الذال تحتها كسرة الذال تحتها كسرة الياء عليها سكون هذا حرف يعني مد طبيعي الذين النون فتحة أنعمت أنعمت الألف همزة عليها فتحة النون سكون العين فتحة الميم سكون والتاء فتحة وعليهم على ع على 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 العين فتحة اللام فتحة الياء عليهم أيضا فللبيان هذه الياء ليست ياء مد طبيعي باعتبار أن الياء إذا جاء قبلها كسرة يعتبر مد طبيعي لكن إذا جاء قبلها فتحة هذا مد لين أو مد اللين أو المد اللين يعني ليس مد طبيعي الياء سكون الهاء تحتها كسرة الميم عليها سكون طبعا قراءة هذه قراءة حفص قراءة ورش يقول عليهم يعني الميم عندهم عليها ضمة لكن عندنا عليها سكون وجاء هكذا عن رسول الله وهكذا عن رسول الله قرأها هكذا وقرأها هكذا يعني قرأها عليهم صلى الله عليه وسلم وقرأها عليهم نعم طيب следующий аят صراط الذين أنعمت عليهم То есть именно здесь мы видим, что когда мы просим «Веди нас, наставь нас на прямой путь, сирот мустаким», дальше идет пояснение «Сирот аль-лявина ан'амта алейхим» – «Путь, который ты облагодетельствовал алейхим тех», то есть «тем», или же говорит, что «дал ниамат тем», своим рабам, и здесь говорит, что «Анамта алейхим», кто они в другом аяте приходят, «Минан набиин, саддикин, шухада и саляхин», тех из пророков, саддикин, тех правдивых, шухада шахидов, саляхин и праведных рабов своих. Поэтому этот аят, он имеет такое значение, что «Веди нас путем тех, которых ты облагодетельствовал». Естественно, что он облагодетельствовал Аллах Субхану ва Тааля, тех, которые в самом, то есть, которые самые близки к нему, которые самые любимые. И вот как раз он говорит, это из пророков, из
правдивейших, из шахидов и из праведных рабов. То есть вот эти вот именно группы людей, которые будут приближенные к Аллаху. Слово сирот мы сказали, да, путь. Мы уже разбирались, что сирот под сот идет касра, потом идет подрава фатха с алифом, который тянется сирот. Сироталь над по фатха, сироталь лавина над алиф лям, это гадшамсия, которая стоит шадда, аль-лавина удваивается. После него идет заль касра. И после касры мы видим, что букву я, сукун, которая называется маттабиай, то есть это естественное протяжение идет касры. То есть она уже звучит аль-лавина, то есть уже протягивается аль-лавина. На одном стоит фатха. Далее идет ан-рамта алейхим. Ан-рамта алейхим, над алиф идет фатха, вы видите. Еще над ним стоит хамза, то есть с ударением. Ан-рамта алейхим. Нон-сукун, ан-рамта. Над айн стоит фатха. Мим-сукун, над та. Фатха идет, и потом «Алейхим» над «Айн» фатха, над «Лям» фатха, «Я» сукун, и после «Я» идет «Ха» касра, «Алейхим» над «Мим» сукун. И здесь нужно обратить внимание «Алейхим», что после «Лям» фатха идет «Я». То есть этот мадлин или мадлаин, то есть мягкий уже я, то есть это не маттабир, который тянет касра, которую, ну, если была бы касра под лям, да, то она тянулась бы, как мы сказали в этом, аль-лавина, да, как будто вот касру тянет я. А здесь над я сукун, потому что перед ней стоит лям фатха. Поэтому мы произносим эту я четко. Аляй. Хим. Я сукун произносим. Аляйхим. Над ха касра и мим сукун. Это вот в нашем кираате, вот от хавс анин асим там, это вот наш кираат, который останавливается с сукуном аляйхим. Есть другие кирааты, мы сказали, да, как варш там, там говорится аляйхиму. Останавливается аляйхиму над мим дамма. То есть две разновидности чтения этого слова, как передано от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, когда он читал «Алейхим» и читал «Алейхиму». Да? «Сирот ал-ладина ан-амта алейхим» или «Сирот ал-ладина ан-амта алейхиму». То есть вот два разновидных чтения, чтобы вы знали, шейх вам говорит, что есть разные пираты, и не удивляйтесь, когда будет кто-то читать «Алейхиму». Но наше чтение, которое вот в Коране написано, самое распространенное чтение кираат, это вот как раз алейхим останавливается. Мим сукун. Фадаши. Bueno, vamos a hacer una pequeña pausa para responder a Martín. Nos ha pedido por el tema de cómo se pronuncia Ehdina. Vale, se pronuncia así, sin, o sea, cuando se pronuncia es así, Ihdina Sirat al-Mustaqim. Y cuando no se pronuncia, vendría a ser algo como Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Ihdina Sirat al-Mustaqim. Es casi, bueno, casi empiezas directamente con Ihdina Sirat al-Mustaqim, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Ihdina Sirat al-Mustaqim. Así sería más o menos. Espero haber resuelto tu duda. Vamos con la traducción de la clase. Vamos con la siguiente aya. Es Sirata al-ladina an'amta alayhim. Vale, vamos con la primera palabra. Ya la hemos visto en la aya interior, que es Sirata. Es sad con kasra, ra con fatha y alif. Y ta con fatha. Alif aquí es del mad. Entonces se pronuncia serata. Hemos dicho que es el camino. Alladina.
Alladina vendría a ser como de los o de los que, algo más o menos así. Alladina, letra por letra, es alif, lam con shadda y fatha, dal con kasra, ya con sukun y nun con fatha. Se pronuncia alladina. Aquí dentro de la frase vendría, se pronuncia serata ladina. Vale, que es el camino de los. Ahora vamos a ver quiénes son. Serata ladina an'amta alayhim. An'amta, que es la tercera, que es la tercera palabra. Vamos, an'amta bin, su significado exacto vendría a ser como los bendecidos, más o menos. Entonces, vamos a ver palabra letra por letra. Tiene alif con hamza y fetha, más nun con sukun, más ain con fetha, más mim con sukun, más tsa con fetha. Se pronuncia an'amza. ¿Vale? An'amza. Desde el principio de la del aya es serata alladina an'amza. Y luego tenemos la última palabra, que es alayhim. Alayhim es como encima de ellos o para ellos, ¿no? Sí. Vamos a ver letra por letra. Es ayn con fatha, lam con fatha, ya con sukun, ha con kasra y mim con sukun. Se pronuncia alayhim, alayhim. Toda la aya, bueno, toda la aya, esta parte de la aya se lee así: sirata alladina an'amta alayhim. Esto en lectura de Warsh, en lectura de Hafs, porque en la lectura de Warsh, lo que última alayhim la pronuncian con, bueno, última mim de alayhim se pronuncia con dhamma. Entonces, pronuncian sirata alladina an'amta alayhim. Las dos lecturas, bueno, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam recitó esta sura con las dos lecturas y dijo las dos lecturas, y las dos lecturas son válidas, tanto alayhim como alayhim. Nosotros seguimos alayhim, pero normalmente las dos son válidas. El significado de palabra por palabra es un poco difícil de transmitir, ¿no? Esta es más bien el significado de la frase, que es serata alladina an'amta alayhim. Que el ayah de antes dice, guíanos al camino recto, el camino de los bendecidos. Que esto es la primera parte del ayah que sigue, ¿no? Y ya está. Hasta falta el sheikh. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. غير الغين عليها فتحة سكون الياء ساكنة، كذلك هذه ليست مد وإنما مد لين، لأن الياء قبلها فتحة وليس كسرة. الراء تحتها كسرة، غير ال الراء نرققها، يعني نجعل الراء رقيقة هنا لا نفخمها. مثلا هنا صراطة صراطة صراطة، الراء مفتوحة نقرأها هكذا بفخامة صراطة. غيري هنا الراء مكسورة نقول غيري غيري، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم، اللام ساكنة باعتبار هذه لام قمرية. غير المغضوب، الميم عليها فتحة، الغين ساكنة، الضاد عليها ضمة، الواو
ساكنة، الياء الباء الباء كسرة، غير المغضوب غير المغضوب غير المغضوب عليهم، مثل الأولى عليهم، العين فتحة، اللام فتحة، الياء سكون، الهاء سكون، الميم سكون. ولا ولا الواو فتحة، ولا للنفي طبعا، اللام فتحة، الألف ساكنة. ولا الضالين، الضاد الأولى، لأن الله عليها شدة، لأن هذه اللام هي لام شمسية، والضاد طبعا يكون مشدودة، شدة وفتحة. ثم الألف ساكنة، وهذا مد ثقيل، يعني هذا المد نمده كثيرا، هذا مد ثقيل، يعني في التجويد إن شاء الله سنأخذ حكمه، الآن لن أقول حكمه، لكن علينا أن نمده طويلا. ولا الضالين، ولا الضالين، اللام شدة وكسرة، الياء سكون، النون عليها فتحة. إذا أردنا أن نتابع، ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، هكذا الآية بعدها سورة البقرة، أو تقف عندها تقرأ سكون، ولا الضالين، هكذا. إذا وقفنا عليها سكون، إذا أردنا أن نتابعها إلى السورة التي بعدها، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، وهكذا. نعم. Следующая аят, который сейчас разбираем, это غير المغضوب عليهم ولا الضالين. То есть здесь над غين стоит فتحة، غير над я стоит سكون. Естественно, это я, он как мадлин, он произносится, потому что перед ней стоит فتحة، غير. После я سكون идет ра كسرة. Естественно, что слово «гойри» – «ре» обязательно надо читать, произносить мягко. То есть, если «ра» она считается как «фахама», то есть она считается грубой буквой, если как в слове «сиротль», когда над «ра» стоит «фатха», мы его произносим не «ра», а «ра». И если над ней еще после нее стоит вот алиф, то она произносится сирот, то здесь гойри, ре, наоборот, произносится мураккака, то есть она произносится очень мягко и тонко. Если там толстая ро, то здесь тонкое произношение, да? Гойри, не гойры, а гойри. Гойриль, далее идет алиф лям камария, да, идет гойриль, мы останавливаемся на лям, на алиф лям, гойриль, потому что над лям стоит сукун, гойриль, магбуби, над мим стоит фатха, потом над гойн стоит сукун, над до стоит дамма, магбу, естественно, когда дамма, до дамма, и после нее идет вау, вау, мат, который тянет стоящую перед ней дамму. Аль-Мэгбу-Мэгбу-Би. Над Би, видите, что Б стоит под ней касра. Аль-Мэгбу-Би. Поэтому это слово сложно произносится, но нужно обязательно тренировать и правильно произносить. Аль-Мэгбу-Би.
Далее, потому что здесь буква бот обязательно, то есть она сложна в произношении. Далее идет слово алейхим. Над айн стоит фатха, над лям фатха. Я сукун. Точно так же я этого же мадлин, который произносится я, да, четко сукун произносится, он не тянется, потому что перед ней стоит фатха. Алейхим над ха касра и над мим сукун. Алейхим. Далее идет валял балин, валя. Вау, фатха, ля малиф, видите, ля, над ней стоит фатха, валя, аббалин, видите, что алиф-лям не произносится, значит, здесь алиф-лям шамсия, далее идет на до, еще стоит шадда, до, над ней шадда с фатхой, поэтому она произносится бо, и еще после да, бо, еще идет что? Алиф, который удлиняет эту букву, и она там еще стоит, будет вверху стоять такая, такой знак, как волна, что надо ее тянуть, то есть оля бо, и она тянется. Далее оля бо лин, над лям стоит шадда и касра, алин, бо лин. Потом после лям идет я, мат, табиай, который что? Тянет касру, которая перед ней, да? Перед, то есть под лям стоит касра, и она тянет, это буква я, над ней суку, но она тянет касру. Валя-долин. Далее идет нон, но над ней стоит фатха. Валя-долина. Видите, в конце стоит фатха, то есть так написано, поэтому в Коране приходит так. Если мы будем делать связку, то мы обязательно должны будем прочитать на одну фатху. Обязательно что? Когда мы говорим «Валяддолина бисмиллахи рухмани рухим алиф ламим». То есть переходим сразу на суру Бакара. Здесь мы всегда будем читать обязательно «нун» с фатхой, чтобы связка была. Далее следующий аят «Бисмилля», да? Чтобы мы могли уже сразу перейти на бисмилля. Если же мы остановимся, то что? То мы останавливаемся на сукуне. То есть мы не произносим над нун фатху. Мы останавливаемся. Валя-долин. Над нун сукун, поэтому мы заканчиваем. Валя-долин. И беря дыхание, начинаем уже новую суру. Бисмилляхи рахмяни рахим. Это уже будет другая. То есть начало другой суры. Поэтому здесь обязательно нужно будет уяснить для себя, что слово валяддолин, когда мы останавливаемся, мы не произносим огласовку. То есть мы останавливаемся на сукуне. Иншалла. Тафадаль шейх. Vale, vamos con la última parte de la última aya. Es غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vale, vamos palabra por palabra, letra por letra. Entonces, la primera palabra es غيري. Vale. Tenemos una gain con fatha, ya con sukun y ra con kasra. Gairi vendría a significar algo como no los que. ¿Vale? Gairi. La segunda palabra es al-maghdubi, letra por letra es alif. Lam, alif lam, aquí es camaría, alif lam, lam con sukun, mim con fetha, gain con sukun, dad con damma, wow, que es wow del met, y ba con kasra. Se pronuncia al magdobe. Junto con la siguiente palabra, غير المغضوب عليهم, todos significan no los que
Bueno, no los que te han ofendido, o los que, bueno, no los que te han ofendido, bueno, más o menos. Gairil Magdobe. Vale, vamos con la siguiente palabra, es Aleihim, ¿vale? Sain con fasha, lam con fasha, ya con sukun, ha con kasra y mim con sukun. Se pronuncia Aleihim. Aleihim. Para ellos o hacia ellos, ¿no? Esto refiriéndose al enfado de antes, porque el Magdobe, Gadab, significa enfado, exactamente. Y el Magdob es aquel que estás enfadado con él, ¿no? El Magdob Aleihim son los que, es, bueno, los que estás en, bueno, los que está enfadado con ellos. Waladdalin. Bueno, la, después, ¿qué? Con Waw, wa, es Waw del Atf, para, es como decir y, ¿vale? Tenemos wow con fecha, que su función en la frase básicamente es esta, es hacer i, es wow el at. Después tenemos lem, bueno, tenemos la aquí significa no, o viene a representar no, es lem y elif, elif del met. Wala, bueno, es una letra, wa. Y después la otra letra con la letra del med, que es la huela. Y después tenemos ad-dalin. Letra por letra es alif lam. Aquí alif lam es shamsia, la que no se pronuncia, se queda muda. Alif lam, dad con shadda y fetha. Alif del med. Lam con kasra y shadda. Ya con sukun y nun con fetha. Dalina. Dalina. Se pronuncia así. ¿Vale? Dalina, los perdidos. ¿Vale? O los, no, los que no están en el camino. Los, como las ovejas perdidas. Los perdidos, básicamente. Los que no han encontrado el camino. Los que van vagando y ya está. Vale, aquí en la pronunciación tenemos, la, bueno, tenemos Dalin, se alarga bastante en su pronunciación, sobre todo el lem con el nun. O sea, de hecho se pronuncia Dalin, Dalin, ¿vale? Se utilizan aquí bastante los dos harof del met que hay. Que hay el primero, que es med normal, y el segundo es un med muleyen. Así como con una, bueno, que es el ya con sukun, ¿vale? La pronunciación, bueno, en esta palabra en concreto, pues se alarga bastante dentro de todo, dentro de toda sora. Y luego viene amin, amin. Amén, bueno, amén significa algo como amén aquí en castellano. Tiene casi el mismo significado. Que es la siguiente palabra que tenemos en la siguiente frase, que es entre paréntesis, ¿no? عندنا amén, أصل amén, هي همزة. همزة زائد همزة هكذا نجمعها تصبح هكذا آمين. فأي ألف تجد عليها شخطة هكذا ينبغي أن نعلم أن أصلها همزتان، ألف عليها همزة وألف أخرى عليها همزة مثلها بالضبط. لذلك آمين آمين معناه عندنا في اللغة العربية اللهم استجب، اللهم تقبل هذا الدعاء. آمين آمين هذا معناه عندنا في اللغة العربية، طبعا موجود عند المسيحية وعندهم يقولون آمين،
أو كذا في اللغات الأخرى، لكن في اللغة العربية آمين هكذا مع مد ورجاء. آمين، الألف هذه ألف عليها مد، يعني ألفين أو همزتين جمعتا في حرف واحد، بعد حرف الميم عليها كسرة، بعدها الياء عليها سكون، ثم نون عليها سكون، نلفظها نحن عليها سكون. آمين هي، لكن حينما نقف عليها نقول آمين. جملة أخرى عند الانتهاء من قراءة القرآن الكريم نقرأها نحن هي صدق الله العظيم. صدق الله العظيم، صدق صاد عليها فتحة، دال عليها فتحة، قاف عليها فتحة. صدق الله لفظ الجلالة هنا، الهاء عليها ضمة. صدق الله العظيم، اللام هنا لام قمرية ساكنة سكون، العين فتحة، الضاد الضاء كسرة، الياء سكون، الميم عليها ضمة، لكن إذا وقفنا عليها نقرأها ساكنة، يعني صدق الله العظيم أصلها، لكن غالب الناس نقف عليها، يعني نقول صدق الله العظيم، لذلك لن أكتب لا السكون ولا الضمة، ووضعناها بين قوسين لأنها ليست من القرآن، ليست من أصل الفاتحة، لذلك وضعناها بين قوسين، ليست من أصل النص المقدس الذي نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس من أصل القرآن. نعم. Далее идет в скобках слово «Амин». «Амин», как показал шейх, что две хамзы прибавляются, когда или два алифа, когда соединяются вместе, получается «а» тянется. Когда увидите над алиф такой знак, как волна сверху, это вот как раз он тянется, да, над, когда говорится вот именно «амин», знаете, что там два алифа или две хамзы прибавляются, поэтому слово «амин» над алифом стоит вот этот знак сверху, как волна такая, и она именно тянется, да, мад «амин». Над мим идет касра, далее идет ясуку, которая называется табиай, то есть это вот естественное удлинение касры. «Амин», то есть «я» произносится, я над ней суку, но она тянет вот эту касру под мим. И амин. И потом идет скобки, что слово садак Аллаху лялим. Садак Аллаху лялим, видите, над сад стоит фатха, да фатха, каф фатха, Аллаху, слово джаляль, да, Аллах, слово Аллах, садак Аллаху, потом идет аль-азиму, аль-лям камария, то есть над ней сукун, садак Аллахуль-азиму, или азим. Над айн стоит фатха, за касра. После касра идет я, то есть обязательно, когда идет я после касры, мы все мы знаем, что это мат табиай, то есть, естественно, тянется касра. Азим, то есть тянется касра под за. И в конце «авим», когда мы останавливаемся, мы произносим сукун. «Садак Аллаху л-авим». Но если по грамматике смотреть, то оно будет звучать «садак Аллаху л-авиму». То есть «авиму» над мим «дамма». «Садак Аллаху л-авиму». Но мы сказали, что правило, когда мы останавливаемся, то мы не произносим огласовку последнего или последней буквы, в данном случае мим, мы не произносим огласовку, то есть мы останавливаемся на сукуне. Садакаллаху л-азим.
в скобках взято два этих слова амин и садакалалалим взяты в скобках, потому что это не аяты Корана, это вот как раз то, что пришло к нам от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Но это не аяты, поэтому здесь взято в скобки. Тафаддаль шейх. Vale, aquí tenemos, bueno, la última frase, lo que tenemos escrito aquí entre paréntesis es porque no entra en el texto sagrado, tal como lo ha bajado, bueno, en el sura, ¿no? Tal como ha bajado a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sino es algo que decimos nosotros luego. Que hay amin. Amin, de hecho, el elif este que tiene la raya esta que parece una fetja encima, pero está un poco curvada, en su origen es elif con hamza más elif con hamza. Siempre que veis esto, bueno, que veis esta elif escrita así, esto significa que son dos elif y se pronuncia un poco más alargado. Amin, ¿vale? Entonces, vamos letra por letra. La palabra amin es elif. Con el fetch, mim con kasra, ya con sukun, nun, bueno, nun aquí no lo hemos escrito con nada, pero normalmente va con sukun, o sea, es nun con sukun. Vale, luego tenemos la otra expresión, que es como una expresión que decimos siempre que acabamos de leer el Corán, que es sadaqallahu al-azim, significa algo así como gran verdad de Dios, ¿no? Aunque las palabras en sí no significan esto exactamente, pero más o menos el significado del conjunto de esta expresión es este, sadaqallahu al-azim. Vamos letra por letra y vamos con los significados de las palabras, palabra por palabra. Sadaqa. Es sad con fetha, del con fetha y qaf con fetha. Sadaqa significa algo así como dijo la verdad, ¿no? Allahu. Allahu. Bueno, esta palabra ya la tenemos más que aprendida, supongo. Es elif, lam, lam con shadda. Y más ha con damma al final. Y luego, adem. Adem es algo así como todopoderoso. La Adem es elif, lam con sukun, ain con fetha, dad con kasra, ya con sukun, y mim sin nada, no lo hemos escrito sin nada, bueno, lo hemos escrito sin nada para, más que nada porque es con sukun normalmente, y que cuando es con sukun casi no, tampoco se escribe, se intuye que es así. Sadaqallahu al-Adem. صدق الله العظيم. تفضل شيخ. أنا إن شاء الله سأضع هذه الوظيفة، سأقصها وأضعها على التليجرام إن شاء الله، وستكتبون هذه 5 مرات إن شاء الله تتمة لما كتبتموه سابقا، يعني سابقا كتبتم حتى إياك نعبد وإياك نستعين 5 مرات، هذه المرة ابتداء من اهدنا الصراط المستقيم إلى الضالين ستكتبونها 5 مرات إن شاء الله، ونسأل الله التوفيق لنا ولكم. نعم، شيخ просит чтобы вот эти аяты которые мы с вами прошли написали 5 раз в продолжение тех аятов, которые мы взяли до этого, чтобы рука уже привыкла писать эти аяты, иншаллах. 5 раз, чтобы каждый написал эти аяты. Тафаддаль. Vale, vamos, el profesor dice que va a colgar esta parte que hemos trabajado hoy, que hemos visto su escritura, su pronunciación en el grupo de Telegram para... Bueno, para que se hagan las tareas, que la escriban igual que la otra parte y vamos, bueno, vamos a repasar, vamos a corregiros lo que vayáis a hacer. Gracias. Te falta el chef. No,
نسأل الله التوفيق إن شاء الله، وسنرى اجتهادكم أيضا. وكما نجد يعني أن الأساتذة الأستاذ حمزة والأستاذ مراد يتابعون معكم على التليجرام ويقيمون وظائفكم، وهذا عمل جيد، جزاكم الله جميعا خيرا كثيرا. وإياكم إن شاء الله. أنا عندي التماس يا شيخ، أولا أنا أترجم للجماعة уважаемые студенты, просьба, чтобы писали и высылали в чат. Иншаллах, мы будем проверять. Но у меня просьба к шейху Али, чтобы он сделал дуа, потому что вчера прошло 12 лет с тех пор, как шейх Хусейн Раббани, его отец, перешел в мир иной. Это был первый мурид шейха Абдулла Дагестани, который продал свой дом, построил мечеть и делал хизмат своему шейху до последнего вздоха шейха, то есть был возле него. Это был вали из Аулия Аллах, которого я уважаю, которого чту, и всем сердцем прошу шейха Али сделать дуа за него и сделать дуа за нас, чтобы Аллах дал нам возможность увидеть его в Джаннат Фирдауси вместе с пророками, садиқинами, с шахидами, садиқинами, инша Аллах. Ана раджа и шейх, анта дуаляна, ли анна кабля 12 сана, интакаля ля джавад Рабби, шейх Хусейн Раббани, абука, ана атабирху валиян мин аулия Аллах, аллази... Рахимаху Аллах, ва аля Аллаху макамаху. Ана каддасала усируху. Кана яхдиму шейхаху Абдулла Дагестани иля ахри нафасихи. فيعني نعم المريد أسأل الله أن نراه في الجنة الفردوس الأعلى في زمرة المصدقين والشهداء والصالحين إن شاء الله، تدعو له لنا إن شاء الله. إن شاء الله بارك الله بكم، شكرا لكم على هذا الوفاء، شكرا لكم على هذه الذكرى، شكرا لكم على خالص المحبة التي أوليتمونا إياها وذكرتم السيد الوالد بها رحمه الله، وقدس الله سره وأعلى الله درجاته. بارك الله فيكم. آمين إن شاء الله. كان هو ومولانا الشيخ محمد ناظم الحقاني مريدين اثنين عند مولانا الشيخ عبد الله الدغستاني، مدة قديمة جدا. Отец шейха Али, шейх Хусейн, был первым муридом шейха Абдулла Дагестани, потом был шейх Назим аль-Хаккани, то есть два мурида, которые были самыми близкими шейха Абдулла Дагестани. Мы делаем дуа за них, иншаллах. Я прошу шейха сделать дуа, иншаллах. Та дуа на шейха, иншаллах. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا واخذ ديوننا واختم لنا صالح الأعمال. اللهم بجاه من تحب اجعلنا مع من تحب، اللهم بجاه من تحب اجعلنا كما تحب، اللهم بجاه من تحب اجعلنا ممن تحب يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين وبسر الفاتحة.